Amri ahavar prekjam a-school along prekjam asai hem lapen school ahem along Gunotsav asatlang kepangchengpon. Sam Terang amethang thengpi pen kesoi keret pensi hem kachelanang. Arta kave pen achor kachiri atum aphan phatek kebeng. Vanpung arong along Karbi ningkan kimi pachetongdunsi Ingti Ingleng Nokhum kachingrum pen picnic kecho. Karbi Anglong Autonomous Council pen Education anat ardi kipiponbom ahut non ephong Gunotsav ajaimek along Amri a-constituency apharman Karbi Anglong Autonomous Council pen MAC mate EM atum kelang charidunji aphan jaimek arlo mate a-list along avedet ajok Amri ahavar cheroktok arat atum penang an pasimutur tarlo. Atheke kedamtang Gunotsav ahut Lumbajong MAC a-constituency along tame MP pen chenglok MLA, EMs, MAC atum thordun paksi mesen pen penang an ardi piponsi jaimek pachunponlo, lake ning karong alam binong. Tangte Amri a-constituency along ke kopine kechokche dokok tong Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lang charidundedet loma mate Amri ahavar ke lo thek thu ongtong lapen education anat paphrang ongtong lang chari nangnelo pu kamatha ma puta cheroktok arat atum ningje rinti. Amri Block SSA under constituency hini parlolo, lake Duar Amla lapen Amri henlo. Isi kachoro nangji lake Duar Amla constituency pen kangvaipon tang EM Prabhat Chandra Taro alangliphan Hatigar along longthom adim lang charidunpo pu ajaimek do. Lapusonsi Amri tame kaprek atum ason kaprek lang charidun asonte ansose mesenji puta rat atum aning kehang rinti. Karbi Anglong Autonomous Council arlo MAC lapen EM atum kadokave bang thomkep do. Amri local MAC EM D Uphing Maslai kopine akam sikjit dokok ajok lang charidun un-edetlo, lasi bang 29 atum aphan tame Education EM lapen Powerful Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ardi pidun pen Amri ahavar tame quality education kelongpetji aphan external evaluator nangtoi asonte pusi Amri arat atum kaningri. Homson Bey abirta Dongkamukam pen Karbi Daily News. Sam Terang amethang thengpi pen kesoi keret pensi hem kachelanang. Lakha sirkep Amreng ahavar keparlo Langtuk Thepi Sam Terang amethang kebor-ipon thengpi pen kasonse kesoi keret ason ason dopik hangjang. Amethang aning kematha pensi kesoi keret ningkan pho soselo. Ongdung ahormu phang thengpi pensi kasonse pon. Labangso along ahormu lake thengpi, anachobak, chengpi, harpi, jambili athon, lumplak, chong, nok, lapen kaprek kaprek langmeme langmeme lapen alir acham ason sitame sonse pon. Nanglitum dak kesoi keret ahormu jongsi namji lapen hem along alir alon kipi aphan kepamatji pulo tangte Langtuk Thepi Terang ahem humri dam-iknon, nanglitum anam kejumhek pen longdam-ikji. Homson Bey report, Dongkamukam pen Karbi Daily News. Neli men ke Sam Terang, Thepi dak Terang Kangbura arong lo. Khorsing Terang arong. Khorsing Terang limtha kolat lo. Yar suyas ta me. Lem den ningkan pho pen aphrang pen neli sa ahormu tiyar ke. Neli abang ke kaprek kaprek klem nang pata thekthedetlo. Pene lo porhi pule ke do ta lima se lahai thengpi pen kesoi keret, lahai ahormu kesoi keret si chuyor bom chuyor bom si osomar hayak atu em ta lo paporhi dun pen hayak pen lahai sa khoros ke lahai pen si neli ke ripon bom, klem pon bom, chupon bom payar abang lo. Dolo, chong dolo, nok dolo, chin do, jambili athon do, lumplak dolo, chubak dolo, ason son dopik ko da. Ladak abat ta laso dukan sura mata yorpon bomlo. Karena hukan hukan boyar ni abang ke Honibar, pete Budbar, ason si yorpon bom. Non la pene festival nangli popon te laso festival kedunji atum along ta ko neli jor thubom ason si pon bom non kedamtang abang. Kalang, paikari si neli pidun bomlo, neli methang abang ke kedun atangka ta ave masala pu paikari along si lun bom pe la non kevangji February tarik 15 festival aphan ta non neli bipak 100, lumplak lahai katu neli kajat tang dolo laso non tarik 12 Honibar arni abang ke dak hamar arni thon nangkok li pening abang ta. Arta kave pen achor kachiri atum aphan phatek kebeng. Aron ateng te pen mate arta kave pen penan piso ke-en kedo kelongle pu aron alo along jongpon do. Laso ajok penang an atum akesung chetong nanglo lapen nep kangnang ta dolo. Pini Thangthang niphai kethom arni Uttar Borbil Outpost lapen Bokela Police Station along kahumridam pangchenglo. Kahumridam athe aron along ketokpon arta kejum atum penan piso ke-en longle pu aron kebi pen ajok non kedobom asorkar pen puthot ahukum kepasopon mate ardi piponsi kenep kangnang kechengpon. Bangso ateng pen police atum kangnang ponlong Uttar Borbil Outpost along pen Ranjit Tokbi, arta 31, arong Mistibali Pondit Ghat, Mithun Das, arta 29, arong Rongkut Block 1, Bokela Police Station along pen kenep kangnang pon Raju Bordoloi, arta 20, arong Tokobari, Soitojit Bordoloi, arta 20, arong Kasumari, Sormoi Jyoti Bordoloi, arta 20, arong Kasumari, Dipjyoti Bordoloi, arta 20, arong Majubari, Vivekananda Deka, arta 25, arong Maguri, Kisan Terang, arta 23, arong Eragaon. La-an aphai longponlo lapen amen puthot klangji ta dolang puta police atum pen pherangke athengno pachinipon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar lapen Langhin pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. বাল্য বিবাহৰ। তুমি কিমান, কেতিয়া বিয়া পাতিছা? 2021ত। মানে ছোৱালী বয়স কিমান আছিলে? তেতিয়া 16 প্লাছ আছিল, 17। তোমাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছেনে নাই? নাই বৰ্তমান। ল'ৰা ছোৱালী নাই। কি নাম আছিলে তোমাৰ? বিবেকানন্দ ডেকা। তোমাৰ কি হৈছিলে? একেই। কি মানে? বাল্য বিবাহৰ কাৰণে। হয় নেকি? তোমাৰ বয়স কিমান এতিয়া? বয়স এতিয়া 22 বছৰ। 22 বছৰ। তোমাৰ মানুহজনীৰ বয়স কিমান? মানুহজনীৰ বয়স 19। 19। ল'ৰা ছোৱালী কি? ল'ৰা ছোৱালী নাই। নাই। ঘৰ ক'ত আছিলে? কাছমাৰী। অলপ এইফালে পোহৰলৈ কৈ দিয়াচোন, মই খুব চাম দেই। তোমাৰ কি নাম? সমৰজ্যোতি বৰদলৈ। কিহৰ কাৰণে আনিছে তোমালোকক? বাল্য বিবাহৰ কাৰণে। হয় নেকি? কেইবছৰ হ'ল বিয়া পতা? এবছৰ হ'ব আৰু 10 মাহ চলি আছে। হয় নেকি? ল'ৰা ছোৱালী আছে নে নাই? নাই। নাই। এই, তোমাৰ কেইবছৰ হৈছে এতিয়া? এতিয়া 22 বছৰ ৰানিং চলি আছে। বিয়া পাতিছিলে কেতিয়া? 2021। হা? 2021। 2021। 21 নহয়, 22। দুটা 23। Vanpong arong along Karbi ningkan kimi pachetongdunsi Ingti Ingleng anokhum chingrumsi picnic kechopon. Thangthang niphai 1 arni ningkan 2023 Karbi ningkan kimi along pachetongdunsi Ingti Ingleng anokhum isi chingrumsi picnic kechopon along kebi kethe sarpo sarpi aklim angphar chetong-etsi kecho ning cheparongpon. Lapen labangso along ningkan esek kachongdat atangka pen phule phukok nopak heihui ta cheronpon. Lasonsi ningkan kimi ketalon along ningkan kimi ning cheparong pen puthot hemtun isi nokhum isi kachingrum thek ajok alanglitum ta alirasam chepipon. Jirikindeng pen Francis Ingti report, Karbi Daily News.